Relasiona ho Jogu Desportivu Komunidade Países Língua Portugeza, kinta-feira ne'e, governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura hala'o serimónia memorandu nota entendimentu ho kompañia telekomunikasaun Telkomcel atu halo kooperasaun servisu hodi fó apoiu ba atividade Jogu Desportivu Komunidade Países Língua Portugeza durante loron 11, hahú husi loron 17 to'o 27 fulan Jullu tinan ne'e. Iha serimónia asina memorandu nota entendimentu ne'e hetan akompaña husi Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Jorge Cristóvão Silva, no Embaixadór Indonézia iha Timor-Leste, Okto Dorinus Manik. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura esplika liuhusi kooperasaun ne'e atu fasilita servisu hamutuk ho komisaun organizadór nian ba iha atividade Jogu Desportivu Komunidade Países Língua Portugeza tinan ne'e. Ho resposta ne'ebé mak husi Telkomcel fó, ami sente katak ne'e inisiativa di'ak, tanba sira mai ho vontade, hakarak apoia atividades Jogu CPLP, tanba ne'e maka ami husu Telkomcel atu fó apoiu ba iha Jogu CPLP ne'e. Mezmu hanesan sponsor prinsipál, sei iha mós sponsor seluk ne'ebé koordenadór ba atividades ne'e sei la'o hela ho komunika hela ho atividades, ho instituisaun sira seluk mós. Para karik balu interesante hakarak fó apoiu tan ba Jogu CPLP, hanesan governu ami welcome de'it, atu ita koopera liután. Hodi haree loos husi parte ne'ebé mak sira bele kontribui. Tanba ne'e mak agora iha faze preparativu, mas tuir asina ne'e, ne'e hanesan asina ba, ita bele dehan katak sponsor prinsipál. CEO Kompañia Telekomunikasaun Telkomcel, Benedictus Adrianto Pruyo, hateten, sira prontu fó apoiu tomak ba iha atividade Jogu Desportivu Komunidade Países Língua Portugeza ne'ebé Timor-Leste sei sai uma-na'in iha fulan Jullu ne'e. Sebuah kehormatan pada pagi hari ini, Telkomcel mendapatkan kehormatan dan juga amanat dari Pak Menteri beserta jajaran untuk kita menyelenggarakan kegiatan seremonial signing MoU kerja sama antara Kementerian Pemuda, Olahraga dan Kultura Timor Leste dengan Telkomcel sebagai bentuk partisipasi Telkomcel mendukung, mensukseskan kegiatan pemerintah Timor Leste menjadi tuan rumah dalam kegiatan Pesta Olahraga Anak Muda Negara-Negara CPLP. Enkuantu iha Jogu Desportivu Komunidade Países Língua Portugeza, tinan ne'e Timor-Leste sei partisipa ho modalidade ualu, hanesan atletizmu, basketeból, futeból, taekwondo, karate, tenis kampu, voleiból praia, no xadrez. David Gonçalves, João Carlos, GMN.